devletin hükmüne herkes boyun eğecektir. Osmanlı dileğine kardeş olmasını bildiği gibi Kurtlar sürüye girer. Seni boğarım Şahabettin. Asırlara vakıf olup tüm Hristiyan alemine hükmetmek var. Gözlerinde olmaz işlere kalkmanın bakışları var. Şimdi sıra Karamanoğlu İbrahim'de. Sen nereden biliyorsun bunu? Seni kubbe altına çeksin Doğan'a. Bir daha konağıma destursuz girer isen Karamanoğlu Osmanoğlu'na töre için sancak açtı denile. post giyelim vay haline. Ben Vlad Tepes. dileğine cellat olmasını da bilir. Ya birisi! Ya birisi! Yüzümü kara çıkarmayasın ha. Bir iş çeviriyor arkamızdan. 23 Oğuz Bey'ine haber salına. Peşimden gelme dedim sana. Sultan Mehmet Han'ın kararı kati'idir.